Isiginnaartut isiginnaarluarisi. Ja, maqaasineq annertuligaluttuinnarpoq, suleqatinnguarput Katrine tassa meerartaarnissaminut tunngatillugu sulinngiffeqalereernikuugami. Taamaattumik maqaasineq alliartuinnartillugu aamma aliikkusersorniarneq imminut qiimmassarneq atorluarniartariaqarparput. Taamaattumik ullumikkut nuannersumik pisoqalaartussaavoq aasiit. Minnerunngitsumik aamma Adam Ivaniasiit takujumaarparput. Sumummi taava killippa? Adam Ivan kingullermik takuatsigu paasivarput tassa qaammatit pingasut sinnilaarlugioqqooqaaq komarsimasoq. Tassa ullut 84 sinititaasimavoq, iteramilu kisianni kingullermik paasivarput marmornikkut sinnattuinnaasimasut. Tassanngaanniillu pissutsit piviusut pilereernikuupput. Eqqaasanngikkaanni una kingullermik special takusarput. Taava Adam Ivan ulluinnarni uteqqittussaavugut, malinnaallualaaginnaritsi, tassuugunnguaq takussavarput Adam Ivan ulluinnaaq qanoq ingerlalersimanersoq. Taama naatsukullammingaasiit takutitassaqarpugut kortfilmeerannguaq. Ullumikkummi taava kina naapissavarput, isiginnaarluarisi. Ullumikkut pisussat ilarivaat tassa makitsinissaarsuaq. Qujanarsuaq illit, aamma illit. Ilissi tamaavissi. 10.000-eriaq qujasariaqannginnama tassa imaakkami. Facebookimi quppernerput. Sini Wow Wow. 10.000-inik ikinnerunngitsunik malinnaaffigineqalersimammat. Taamaattumik ullumikkut una tujuluarannguaq makitsissutigineqassaaq, imaassinnaavoq illit tassa eqqorit. Tujuluaraq assigiinngitsuupput. Una takuneqarsinnaavoq kingullermik takutitara. Army, sakkutuut atisaattut tassa camouflagerluni ittoq. Taava aamma tujuluaraq assigiinngitsut. Qernertuarpoq, tunguusarpoq, qaqortuarpoq, orangeaqarpoq, taavalu imaattunnguit. Tassa eqquisoq, makitaasoq, makitaareeriarpat attaviumaarparput. Taamaalillutalu aamma makitaasup nammineq aalajangerpaa angissusisorleq, taavalu qalipaateqarleq perusunnerlugu. Taamaattumik ullumi nassarnikuuara, computerinnguara, ullumikkut tassa makitsinermik atortussaavoq taanna. Ja, immaqa siullermik naasunik imerterilaariarlunga, imerteriutaa oqaatigisinnaavara. Adam Ivanip tullinnguup takunissaa. Taama tassa Takkaassua. Qanoq querusuttartigaa una naasukasik. Ai, qassit literi, 3 literi nungulerpa. Be right out. Toma, toma. Ja, ja, ajunngilluinnarpoq. Isiginnaartut asasakka. Qujanarujussuaq taama amerlatigisunik Facebookikkut malinnaavigineqaratta. Ullumikkut takusassarput siulleq Adam Ivanni suniarpami taamami taava. Takoriartigu taavami taava. Ullorpassuit sinitsitaasimagama timera nukeerukkiartorsimavoq imminut nerisimagami. Taava pisoqqilernerusnissannut. Pisuutini tunigaminga. Iluaqutsigaakkalu. Ulloq unnuarlu paaraannga. Jaakumik ateqarpunga. Qaammatit pingasut kingulliit Adam Ivanimut paarsisuunikuuvunga, imaluunniit suli paarsisuuvunga. Massakkut ilorfaallattorujussuuvoq komarnerani, ja, nangeqartarami. Nangeqarneranilu aamma ilaa taarsertartussaagatsigu taannalu inunnguaq mikinnginnami artornalaartarpoq kisimiittuulluni, kisiat sungiussassaavoq. Massakkut iternikooriarmat ilorfaallattorujussuuvoq massakkut, nammineersinnaanngikkaluarpoq suli anartarfimmi, kisiat nangeqarunnaarmat assut ilorfaallaatigaara. Oqaluffimmut naalagiarnerit nerliivimmullu maqaasinaraluartoq. Maani nammineerluta qinnusarpugut. Qinuniarnermut aamma nukinnik aamma kaallerfiusaqarpoq. Ullormut marloriarlunga aneertarpunga aneerasaartorfimmi. Ullormut sisamariaaseq iisitittarpaanga timima nukkassaatissaanik saarngilluta. Kissaatinik amerlasuunik peqartaqaaq, upperisaq tungaatigut annerusumik. Iisitinniaraangakku arlaannilluunniit tassa tiitorfeeqqat pingasuusariaqarput. Tassa kunngi pingasut. Imaannaanngeqaaq. Ja. Iisartakkat taakku tunniuttakkakka, tassa timaanut systemia aallasannialeqqinniassammat kuumernikuugami sivisuumi taavalu anaava ilaa manngertippallaannginniassagami. Taakkua tunniuttarpakka assut iluaqutigisorujussuuai. Taavalu kiaguttartugassaagami, etagea vaskertarpara ullut tamaasa. Ja. Maqaaseqaara inuunitoqaq. Pinerulersinnaagumagooq aamma nukkassartarfimmut nukkassariarumaarpunga. Neriuppugut, neriuppunga, kinaassutsinni ateqqilaassagaa ateqqikkumaaraat imannak nukinnik tigoqqippagit. Taamaattumik kisimiittalissaaq, nukkissartalerluni. Taanna aalajangerumaarparput qaquguussanersoq. Ja. Tamakkuunngallarput. Katrina ajorpalunngillat. Qujaqaangali paarilluarneqarama. Eqqaamavisiuk, ukioq kingulleq maani kiisa ukiut marluk qaangiuteriikkaluarput. 2016-imiusimassaaq. Tassa ukiut marlunngussappat ukioq manna. Isiginnaartut maani malinnaasut sugattapinerpoq, Facebookimi malinnaasut qassit tusind tikilleriasaarneramiit. Qanormaa asuleeraluarlunga ilumut aamma siulluarneqarpallaaqimmat oqaraluarama unngiarniarlunga. Piviusunngortinngitsoorlugulu. Imaassinnaavoq unngiariasaartunga. Paasinarsissaaq Facebookerput malinnaavilaaginnassavat imaassinnaasoq. Ja, paasinarseriasaarumaarpoq. Aamma tassami ilaanni qatsunnarsiami umissuit. Nå, makitsisussaavugut tassunga killinnginnitsinni tusarnaartartut allagaanni aamma atualaartariaqarpunga. Yes. Tassami illiummat isiginnaartoq. Aatsaannguaq tusarnaartartunut oqartunga. Ilissi isiginnaartartut. Tassa ilissiusi uagut asanerpaasagut maani senioraruarami Sivik aallakaatissioragatta. Ilisseqanngippammi soorlu ullumikkut atuagassaqarsimanavianngikkaluarpunga. Qujanaq immersueqataavit aallakaatissioqataallutillu. Hej. Nå. Hej, Senior Wow Wow. Pingasunngornerit tamaasa isiginnaartarpassi. Aamma innaraangama YouTubekkut isiginnaartarpassi, isiginnaarlusi nuannertaqaasi. Inussiarnersumik inuulluaqqusillunga Jakob Missing Goliathsen. Jakob, qujanarujussuaq. Takuat, isiginnaarneqarluartarsimavugut alla YouTubekkut. Pingasunngornerit tamaasa isiginnaartarpaatigut, immaqa ilittulli, immaqa tassa massakkut illit aamma massakkut innarlutit YouTuberujoorputit. Qujanarsuaq isiginnaaravit, qujanarlu malinnaaqqissaaravit tassa. Ilissi pisuullusi tassa ullumikkut persuarsiorpugut, isiginnaartartut, Facebookikkullu malinnaasut, minnerunngitsumik 10.000 sinnilersimavagut. Ila, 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 ila. Allassimasup tullia aamma una atualaassavara. Hej, Senior Wow Wow. Pingasunngornerit tamaasa arsaarnerup kingorna. Sile Ceciliep pinngitsoorsinnaanngilaa isiginnaarnissarsi. Adam Ivaani isiginnaassallugu kisianni ersigilaarpaa. Inussiarnersumik inuulluaqqusilluni isiginnaartartut ilaat. Hej. Tassa pinngitsoorneqarsinnaalersimavoq Senior Wow Wow pingasunngornerit tamaasa TV-kkut aallakaatinneqartarnera malinnaavigissallugu. Qujanarsuaq Sile Cecilie. Hej. Haluunnguaq. Adam Ivan, immaqa ullumi aamma ersinarpallaanngilaq. Immaqa, ui, tulliani ersinarpallaarnavianngilaq. Kisianni tullia isiginnaagassarput aamma ersinanngilluinnaqqissaarpoq, aliikkutassiaanerugamimi tassa. Ullumikkut naapitassaqarpugut. Elektrikeriunngitsoq kisianni elektronikkinik soorlu atortorissaarutinik computerit, assigiinngitsut, immaqa mobilit allallu ajortikkaangama oqarasuaatilluunniit suliffeqarfimmi elektronikmontøreeraasannguaq qanoq taassanerparput. Kisianni elektronikmontøritut atserparput makkuninnga atortorissaarutinik aaqqissuisartoq ajortissimagami taanna takuliivipparput. Taava eqqaamallugulu taannannguaq takoreerutsigu. Una tujuuluaraq imaassinnaavoq illit pinnakkit. Makitsinissaarsuaq pisussaavoq unnuk manna. Imaassinnaasoq illit isiginnaartoq una angerlarsimaffinniileriasaartoq. Angallannikkut tassa pissutsit ingerlalluarpata nassiukkumaarparput. Eqquisorlu Nuummiissappat maanga allaffitsinnut studiatsinut aaginnarsinnaavaa. Kisianni makitsinngilagut, makitsiliippugut, isumaqarpunga massakkut taanna elektronikmontøri takulaaginnartariaqarput kinami taavaana susoqartormi taavaana. Adressermi taava suusinnaava. Hej. Isiginnaalaarigit. Thomasimik ateqarpunga. Elektronikmontøriuvunga maani suliffeqarfimmi taavalu aamma 33 ukioqarpunga. Aappaqanngilanga, aamma meeraqanngilanga, alassami suliffik aamma tassani nipilersoqataasorujussuuvoq. Kisianni taamaakkaluartoq suliffiga asasorujussuara, nuannarisorujussuara, suliakka pimooruttorujussuuakka. Sunngiffimmi nuannarivara helikoptereerarneq, tassami fjernstyringimik aquttakkanik. Helikoptereerarpunga sisamanik, taava aamma artartartuaqqamik peqarpunga aasakka atortagara. Taakkua fjernstyrerlugit nuannarisorujussuuakka. Naak. Taava soorunami aamma spillertorujussuusarpunga tassami ila aappaqannginnama meeraqarnangalu, ulluni kingullerni Fortnite assut tiguaavoq, siullermik Diablo at spillertarnikoorujussuara allarpassuillu. Kisianni tassa ilinniartuunillu makkua sammilerneranillu aqerlorterinerit allallu elektronikkimut tunngasut suliarisarsimavakka. Taamaattumik suliffimmi tunniusimasorujussuuvunga asanninneq tassami takkukkumaarpoq ullut arlaanni. Makkua suliat qatsutileraangakkit nuannerisorujussuusarpara uanga soorunami aamma pinngortitamiinnissaq. Kammapparpassuaqarpunga pinngortitaq aneeqatigisarparput, pinngortitami aneeqatigiittarpugut. Arfininngormat aasiit ulloq naavarput sila imaariarmat, ukkusissaq qaqqasiorlutigu qaqigatsigu tappikani ulloqeqqalaariarluta tassa illuatigoorluta ammukaratta soorunami misigisassat assigiinngitsorpassuusarput taamatut pinngortitami aneerujooraanni. Arfininngormat ingasappoq, Isseqarpiaranili seqinnerami aputeqarluni taava tassa immaqa malugineqarsinnaavoq palilaarsimanera. Filmimut aliikkuuvoq. Sunama? Fortnite-erpugut. Nalunaallugu Fortnite-erpugut taanna. Alla uangaasorisimasuat. Nej. Thomas 1985-iunnginnavit. Fortnite-ip nuannequtaa. Kinaluunniit kinaasinnaagami atassami. Imaassinnaavoq allaasorisimagaannga, brugernavn assigiingajassimassap uangaasorisimasuaa. Kisianni nuanneruloorpoq Fortnite aap imminut unammerujoorluni. Ali. Thomas Siuna. Arfininngormat Fortnite-ertutit. Kisianni nuanneruloorpoq Fortnite aap imminut unammerujoorluni ileriittoqarsinnaavoq aamma imminut unammisoqarsinnaavoq. Taanna Thomas 1985 uangaanngilaq. Atassami, tassa, isumaqalersimagama uangaasaq Johannes. Kisianni kamannaqutaa una stormersoq ilaanni imaat. Tassaniiginnavikkaanni ila toqujartuaartoqarsinnaagami taava tassami. Uangaasimasinnaavoq, aamma allaasimasinnaavoq, arfininngormat spillinngiippunga. Uangaanngilaq. Naamik, uangaanngilaq, uanga spillinngiippunga weekend tamaat. Allaasimassaaq. Bye. Aap, bye. Hallo. Aap, aap, uteqqilaarit. Aap. Okay. Adresse sunaagami? Adressit sunaagami? Naamik, IP adressit. IP. Qummukalerpunga. Naamik. Aana. Tassa. Adresse, IP adresse. Tassa taanna allamut apeqqutissaqarpit? Naa. Qalaa. Kenneth. Engel. Adresse sunaagami? IP adressit. Tassa taamaakkami. Ilaatigut suleqatigut taamaattarput. Apersoraluarlugit allatorujussuaq akisarput. Ilisimasakinneq taavalu ilaa sulianut ataqqinnippallarnani sulianut soqutiginnippallaannginneq. Ilaatigut sianertarpoq apeqqutigalugu suna sumineerannguaq. Ja. Skuukka sumiippat assersuutigiinnarlugu ilaa soorunami taama sianertoqarnerpoq. Kisianni taama ilaa. Ja. Aatsaannguaq adresse suugami. Sussallunga angerlarsimaffiat adressia pissagakku. IP adresse. IP adresse. Imaallaat paasivarput. Tassami ila adresse suussagaluarami. Nå, ajunngilaq. Imaallaat Fortnite eqqaaneqalaarpoq ullutsinni ullumikkut inuusuttuarpassuit nunarsuarmi immaqa spillerneqarnerpaat ilarisaat. Nammineerlunga misilinnikuunngilara kisianni nalunngisaqarpunga suleqatinnik Fortnitertarsimasunik tassanngaanniillu aamma. Tassa isumassarsiaq takkuppoq taassuma aallakaatitassiap ilanngutassiaraannguup iluani ilanngutilaarnissaa Fortnite. Hej. Taamaakkami ullumikkut pisussarsuarmut annerpaamut aallakaatitsinerup iluani tassa højdepunkt. Qilanaarisimasarput nallerpoq. Tassa tujuuluaqqamik makitsinissaarsuaq pisussanngulerpoq. Una tujuuluaq ilissavara. Imaassinnaavoq illit eqqorit. Imaassinnaavoq aamma una aalajangersinnaavat. Aamma qaqortuusinnaagami. Qaqortuarpoq aamma. Taava aamma orangeaqarpoq. Aajuna. Ilaa aamma torralaarami orangeaq, qanoq aasakkut ersarik. Taava ilaa soorlu. Annannuit. Una atsernikuugatsigu annannuit. Qalipaateqatigamiuk tassaniuaruarip. Qalipaatigisai ukunnguit. Soorunalimi aamma qernertuarpoq. Tunguusarlu. Aamma tunguusarpoq. Qinigassarsuarnik. Ja. Qernertorlu. Taava oqarnertut aallartikkatta ullumi computeri una atorlugu Facebookimi malinnaasorpassuugut seniorarami 10.000-it sinnerpaat massakkut. Taakkua akornanni makitsisussanngulerpunga, kinami taava makitaassava. Aana uani træk en vinder i din Facebook-konkurrence. Tassa ilissi. Makitsilerpugut Facebookikkut, taava aajukua. Ja. Senior Wow Wow. Imaattuliortussaarpasippunga. Opslag. Opslagiliornikuunngilavusi. Isumassarsiarisaarpunga. Ukua tujuuluaqqat assilissavakka. Massakkut, aap. Taamaaliinnarpa, ila, ajornavianngilaq. Ima torrannersaaq portrætterlugit. Ka, ja, ja, tassa aamma eqqugassat. Ja. Nassuiaalaassaanga. Makitsisinnaanngilanga. Jo, makitsisinnaavunga kisianni makitsissutissaqanngilanga pissutigalugu, opslagiliornikuunngilanga soorunami. Taava imaattaraarpoq massakkut opslagiliussaanga. Tassa imaappoq, assimi ikkussissaanga uku tujuuluaqqat tamarmik takusinnaassavasi. Taassumalu assip ataani, nassuiaateeraannguamik allalaarumaarpunga. Allaqqassaaq. Una asseq likerukku tassa kullormik tunigukku. Makitsinermut peqataassaatit. Kikkummi taava peqataassappat, kinami taava makitaassava. Taamaalilluni una asseq ikkutassaq, Facebookitsinni soorlu marsilaaginnaruk, likeinnassavat. Taava tassa 10.000 angusimanerani, persuarsiuteq taanna iluatsissagaluarpoq. Taava tassa imaaginnarpoq, sapaatip akunnerata tulliani makitsissaagut. Ilissi una sapaatip akunnera, sapaatip akunnera ingerlanerani, asseq una likeqattaarsinnaavarsi, imaluunniit arlaannik ilaquttassinnaavat, aa, kammalaat, una likelaarallaat, nalunngiliuk, naamik, tassagooq makitaanissamut periarfissaqarpugut likerutsigu. Aamma suna, tassa ukua kiateeqqat eqqorneqarsinnaapput Senior Wow Wowimik ilisarnaatillit naqinnertallit, assigiinngitsut tallimaapput. Ila. Taava sapaatip akunnera tulliani makitsiinnassaagut. Ajuusaarpunga ullumikkut, naamik nuannaarutigiinnarniarlara tullissaani makitsisussaagatta. Imaassinnaavoq aamma unngiartunga. Facebookikkut aamma malinnaalaaginnartut imaassinnaavoq aamma, imaattortunga. Aappi naamiluunniit ila angajulleq unngiassava. Aap imaqaluunniit naamik. Taakkua aamma aliikkutarillualaarsinnaavagut. Nå, allatut majornaqaaq. Illit tujuuluarnassinnaavutit sapaatip akunnera tulliani. Eqqaamaannassavat Facebookimi quppernerput Senior Wow Wow malinnaavigissagakku unalu asseq ikkussarput likernissaa. Likersimasut tamarmik makitsinermut peqataassapput. Sapaatip akunnera una qujanarujussuaq peqataassi eqqaamallugulu. Una nasarsuaq allagarsiivigivarput illit allassinnaavutit ulloq unnuarlu. Wow Wow aajusaq KNR.gl e-mailerivarput. Sunaluunniit pillugu allaaserinnissinnaavutit. Qujanarsuaq isiginnaaravit. Sapaatip akunnera tulliani imaassinnaavoq eqquisutit ullumikkut qujanaq tulliani takuss. Nå, una ajoqaaq. Kisianni tassa imaallaat periarfissippavut taamatut. Jep.